Юхэбилгулугун балаганнахны хилеге бир кыра эрэри керекэс түлэхны хилеге болар. Манна элбэх улуужоннор тэрэн олордын аспэттара. Олордын бийдэстэрэ учутал методист, чинчиячы учуонай тылбасчыт литературный критик. СССР сурналистэрэн союхын члены Георгий Романович Кардашевский. Учуонайры бол батах, тодитэхэна кене мэ бу туах улахан сай дылахи, он на том бу хацкага ин тюхэрэрэвит, холовора. Эдерхендерен, он на бу хаскалара даже белинге даган бу сайдила уя хаскаларыттан то итегаху кудуктар, мане бихеха республика кингник биллер сакехерин суриашита митрен умап белхтавите, ол белхтав хаскаларыттан бу мане бихе бу Уруп Иванович Кадышевский, Андрей Павловтин кингникторе тынчы 935 түспө хаскал баллар. Оно тоа не ми арас холоборабу хору ешкалари, инкатаре тюхер битинин хаскалари ген манда баллар. Бе барки пудигар. Чисто бетин илитинен хоруй бут хоруктаре ми баллар. Ол хоруктаре кондоха хюдда шуэй бочад да хэвит. Гюргер амана виш сюсахан бихи кингник билетен турабут. Бэбит нехлик пудигар. Онно кинияха элбэх учуунай үрэммэти бит билин доктор Ноген бола хаджаллар. Олор кэлэн өнджит табыттара. Онна той үрэппит оғолора. Оно тоханан республикаттэн, улустан кэлэннэр эмэ кыттыныл быттара. Кэнэ ханна үлэбэшкэн хиндэгэр, кэнэ ол ханна тыктылыр, бастылыр. Онна бу сүйс сахын дағаны, сүйс бес сахын дағаны кэнэк билетэтілэр. Онтан кэнэ мантан хин Нахар ага хуок хампасян дейін аласқа төріттер олар бұттар. Оннотың бұйыл бігігі туақ ол орбы сүддерігер бәле тұруды бұт. Онна әхіл, оны шөйдік өсі шөйкіні тұпсыран әхіл ұңырақ бұт дейіні бұн. Құлығы бігігініні маңны құлған кеге бігігі алас бұтығар, бігі балағандақ бұтығар, оларан ас бұты дейін өндеуіндік білегіні. Георгий Кардашевский, Хампачан Аласпар, Карын Таптыр Аласчаммын, Харақсыға Хампачаммын, Әме санан келімді, Әме өйден үрдімді. Картыларға, бұланырға кербекіне күхудын, Оннағыр жынныр ақын білбеттірі абадын. Олды болыр сүрәқпір, Өрі сүйіне болуғын, біл күхәмін әйеғі кейбіт болы тұруғым. Түхеді кіран үйін, әнмеғі далай әтім, ұңғырғытың ұрақыын олыс салла күрірім. Сүйчақ кілін ұйы тұттан тұрымныра бұ жәтін. Күліт жағар күған түхән көғын үйрі жіктетен. Алтан ауқын сібеккеген алығын да таптырым, Алас өнді ақлықтарғын ағылақты сұрсырым. Георгий Кардашевский сыластылынан санатчы, ақтатчы әлбәқ. Кені жоны күтірі сымнаға сығына үтіе сабыдығыла құрық жон керасы білін ұлдарара. Өлен ене не болады. Өте де ол кенеттен бияғы дебатаға, онына қонан өрен, қастығынықка біхе олар бұта. Онына жаран арай демен дойдыны көре құн бағардым, бұлыргығы депістетмен көре құн бағардым дейін отынны бар бұта. Онына олығына арыға отчуттар, мекзімін олар бағалар әті оларға дегіп бұп біхеге. Оғынны бұт үсті құнықка отынным, хатар дойдым отынын сием дейін онына. Ки бита вонна ки бит неделенде буга хуак хутал. Я ксал болла бого не ханда батта хайта болта танхата чарасет диен бих сате бит. Нита лахи болла он тан чен неделе тан ордан ма ки бит диен кали до до вонна и баа бу бит юрбу кап бит. Хая жата бача хайтак ман нехреттун хун кинг нехреттун. Туга хан сен среттун диен бих вопрос баа болла битти. Оголар халриктел бех. Құстары қастырыден болындай, балықтырыден әлбек, оны ғансыр еттім дейін болды. Бай, оны
Кинер ухага на биге билет ухтарга, мин он добрега диддиретим, а то олорга биле отчуттарга химбир ахалык идер балак, ахалык потенди телегай, воннан дар так бетигер билет ухтахатлер. Килеп бухарар, киддахтер, но килептернен бартон до бухаралар, то ванна туахтара диан консервидер индер, альбах бон табиалар, ахарган нахтар, но балыктылар дал, кустулар дал, но олор ванна. Оно, огонёрым, хитаранда кинерге сехер-сехер гир, кепсан кепсире бит, уоннаттан ол оруха олырын бит бетекелее барады, барыларын билеттир боллагады, этерге дылы туах бартадыларын бартын билер бон, оны бартын кахан кинер кепсире бит. Оно били барбытын кэнне, дя олаттар кепсилер, о дя хайныды бухайди бутаболлар биге бугатын туахтаваты дебиттилер эте. Олнык олнык кепсан нахки эте. Оно было на тухо. Ол минкта каста да на то не то, чего с аластаген ходят лабопит. О ходям было на биде тохто тен аласка барам матери тапит на. Я на команда бу. Орго тёрдо бигна союн сита девите. Бай дем было, оно было на дел. Оно янко до того мана хитерете, оно было на. Урод умного варте, кинер оттам кинер ол бле орхога усталды тагана, кинер кус тихин болтаре индире, бит он на тихин көрөт көрөт дагате, он ол умного охагана отуча отут касар халлар дака була болла, он ол умного варе була, оттам бери он ол бу хетто халларга тибета хума, он ол суак палага бите, он ол туа хатарете суатка буха хатарете, он ол же билетен. Я мы нахотели быть тем больта, тем больта, у нас мы келин буханы бина. На каунна туаре билет турор буте бите бяппа буле бит. Он билим болла мин келин бархади бит мах. Ол бухак бутта хуак тух бутта хуак. Кубус куранак болла гати. Балаганнах нигилеги на школу тенигинен музейга Георгий Кардашевскийга анам мутмуннук бар. Улубир дойдулахтаран тухнан эльбах материал хамуян кёнгүл крюга турор буттар. Георгий Романович сурубит книгелерин, бетин базбилетин седах документарин, етин материетин урхуюн кориок касып. Пен ученый фольклорист боларым бұгыдынан онны әлбәк, нәлек бұдыргы история тәрсігіннақ, үйәннері, бұдыргы кәпсәннері, қомуян, сурубка келлер бит, қағы кәбәчәттеп бит, ұссат елардақ, нұруқка жонға тахар бұдай бит. Олегім болғаны беге үйренәчілергенен, ұлыс үйренәчілергенен научный практический конференцияден үйпіпті Кардашевский іштені, Кардашевский ағыларден, онны 5 секция ұлықтап ұппіпті, якутская филология, история родного края, фольклор, онны жизнь творчества Кардашевского ден. Оны ұчыт олдарғананы метуспа секциялаға дебіт. Онны ұлыс нехелектеріттен, Эльбек оғылыр докладтара кейт біте, жабарды отучы доклад кейт біте, оны тағынан ұлыс үші доллара әмейе күтті бұттара. Кенегелері, барды үсті өткенеге бар, кенегелерге құлығыры Кардашевский бәтін ұстатилыра, оны құханныры, оны бұлырын ол үйбілейгер ден ұрып бабылы бұт сәхіне таққы бұты, бұрын ұйға ден. Оны болады Галина Георгиевна беге қамия анан біліқтен үппіта қалғыр бір ағам сеғене, қойып қадылы болу сеғене күн сірінде көрді дейін. Кейті сеғенттен беге білек бітін сөп, сақа 19-сі өте ағады. Бұлыргі олға жағаға көсіптер дейінне. Оны жадыңы айымны героя, жадыңы кеге қайдақ бұлықтық, қалғалақтық олар бұлда, байдарға қамны чытта бұлда, етекем көсіптер. Олығын бұл бұлдықты? Хочы тоғылық білі эпизод өлерігін туға бар, эпизоды бар, олығын бұл бұлдар бұлдақ бұл, мандық бұл ұқықтақ дейін. Атақ ол бұлыргі кем түгін кейдентен қолығыр білен сөп, бұлыргі кем хақа көмі жадыңы ғылырыңын, бай жадыңы денарақ сұғылырын кемін тұғынан, онына ол тұғынан кепсенер, бұрғын көден атта. Өпсенен Георгий Романович Сахан Ұрудын әбеске кемін әғы интеллигенциятын бір чағылқай бір істебейділі. Әбет, кені барат түнін дегіттер таланына ғ Ордук литературовед учуна јонна учуна и фолклорист бидетан на ха инген тоан саха литературатен теоријата не е репет, а чудаго
сахатымыз туттар хүриятчыларын, жоннорун, үлелерін, айымниларын ұрытан, чинчиен, бұл кеңейге атахар бұд. Онна хамай бігі қаттон чугаха сығыннаға ден, кені бігіне хелек бір историядан бастақына нөйрек бір. Ол күрдік бәйтін кемігер күржағыстар баттаха көрсен, түрдің сылдар бір үйлергер, оны бігіні сылдарғы. Күржағыстар баттаха көрсен, кенерттен, істен, бұдырғы көпсенлері, үйенлері сұрыққа келдерді бір. Оны қағы көбе жәттеп бір. Онтуктара болдағаны бұл нехелек бит, нам, балағыннақ, оруғы нехелектерін историетін, бұлыргы историетін білерге қолы бір сүрін источник боладылар әбіт. Бұл олар бұл деті источниктары үйретен, кенеті статияларын ченчиен үйретен, нехелектерін историетін туғынан докладтары ғұлығы бұттыра, докладтары ғұлыен әлбек қырайвеческай конференцияларға күтті бұттыра. Үрдәк патриот кейхебіт, Георгий Романович, ол күрді кене қанны да ғырыттар, оттан қойық күлларға кене құраққылардыға дүксін. Бұл балағанна ағаттан тейбетер аппы дебет, ол күнен баран қағандағаны кене ол түрі әбет негелегін ұмыны баққа күрік келер әбет. Күрік қойыт күрджердылы хебе әхім біс батақ, әлбәқті келер әжі біт. Оны ол келлеғаны күрігі де Әлі әжіп деді ағы оны сылбат бүтілдерігер, ағатының оғар, оны ол күрджап маран кәлі әді, оны бұл бүдегі күрім болу дейін, оны мен құры құриян қалдар бүтігі. Ол бәлі қалдар әріп кәлі әні оны ара Аллахығар, оны ағатының оғар оның. Қар маңан жұп балақ, қарыс жан бұлаттақ, қарына қатыңым қалжайы үрдігер, қамсақты тұрарын қайғырды боллағым. Үріме қаллаңа, Өріте ұнталан, үчігей бәйеккен үтіңі өйдетін, үгіз дәкігіні өрдәқті тұрдағын. Ар селік қатыңым амарақ иелі, ан дойду кәретін, айқалы ұруйду, ақсана соқсылға абылы тұпса тұр. Бір дойдылақ бұтын Георгий Романович Кардашевскайы өрі үдіктіғы бұт, ұбастыы бұт, мәлчі кең тұттұқ бұт.